Nyenicubahiro umutambukanyi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu ahejeje kwakira abashitsi babiri. Umushitsi wa mbere akaba ari uherutse kugenwa kurongora igisata c'ishirahamwe ONU kijejwe igwirirana ry'abantu, akaba rero ubwa mbere yaraje kwimenyekanisha kuko mwumva akiri mushasha. Ubwa kabiri kwari ukuganira ibijanye n'ibikorwa urwego rw'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu wa PDD Burundi ndetse na Fondation Bonne Action Umugiraneza asanzwe arongoye, bisanzwe ivyo bisata bikorana n'ico gisata c'ishirahamwe mpuzamakungu ONU. Akaba rero yamenyesheje ko bagiye kubandanya bakomeza uko gukorana hagati y'ishirahamwe FINUAP ndetse n'ivyo bisata, haba OPDD Burundi canke Fondation Bonne Action Umugiraneza. Muri ivyo rero ibikorwa bigiye bizoshimikirwako cane nibijanye no gufasha abakenyezi bagwaye ingwara zo mu kigo, mu kubandanya hashigikirwa kirya kigo Urumuri gisanzwe kibafasha, mu kurabira hamwe n'ingene abo bakenyezi bomenya ko ari ingwara isanzwe nk'izindi kandi ikira, kugira bashobore kuja habona bose bashobore kuvurwa. Ikindi ni kijanye n'ugwaruka. Murazi ko nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu asanzwe yarashize imbere umugambi wo gutuza ingwara zituruka ku gufungura nabi. Uwo mugambi akaba asanzwe awukorana n'inzego za leta n'ibindi bisata vya ONU mpuzamakungu. Aho rero kuri uwo mugambi hakaba habaye gushimikira ku bijanye n'ingene uruhara rw'ugwaruka narwo nyene mu bijanye no gutuza ingwara zituruka ku gufungura nabi. Akaba atibagiye ndetse no kubandanya mukeza no ku bindi bikorwa bitandukanye nyenicubahiro abandanya arangura. Umushitsi wa kabiri ni umuhuzabikorwa w'ibisata vy'amashirahamwe ya ONU akorera ngaha mu Burundi, Damien Mama. Uwo nawe akaba yaraje kumusezera kuko ikiringo ciwe co kurongora ayo mabanga ngaha mu Burundi carangiye. Akaba rero kabaye akaryo ko kurabira hamwe ibikorwa nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu, ibiro vyiwe bashoboye gukorana. Hanyuma akaba yamenyesheje ko ivyo bikorwa bizobandanya kuko hariho abahasigaye kandi n'abazomusubirira, ko yipfuza ko ivyo bikorwa vyobandanya na cane cane ibikorwa bijanye n'agateka n'ineza ry'abakenyezi n'ugwaruka, haba ku bijanye n'abakenyezi baba bafise ingwara zo mu kigo, haba ibijanye no gutuza ingwara zituruka ku gufungura nabi ku bana bo bari munsi y'imyaka 5 n'abageze mu zabukuru, ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye, haba mu gisata nyene c'amagara y'abantu, ic'indero n'ico gushigikira ababa bafise ibibazo bitandukanye. Akaba rero nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu akaba yamusavye ko iyo agiye yobandanya aba ambassadeur w'igihugu cacu c'Uburundi, ni ukuvuga ko yobandanya atubera mu ngoro. Hanyuma aranamwipfuriza kuroranirwa mu mabanga mashasha agiyemwo. Nuko rero bakaba basezeranye bashima ku gukorana neza kwahabaye hagati y'ibiro vy'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ndetse n'ibiro vy'urwo rwego.